Hola, ¿qué tal? En la isla Nublar existía un parque temático con dinosaurios reales llamado Jurassic World. Sin embargo, tras un incidente que causó la muerte de decenas de criaturas y humanos, el lugar fue abandonado. 6 meses después, 2 mercenarios fueron enviados a la isla en un sumergible para recuperar huesos de dinosaurio. Cuando encontraron un esqueleto, cortaron una costilla y la enviaron a la superficie mediante una boya. Los mercenarios se preparaban para regresar, pero una criatura aterradora apareció detrás de ellos. En la superficie, un helicóptero fue enviado a buscar la boya. El operador de comunicaciones se preocupó por los mercenarios, pues había perdido su señal. Los pilotos notaron algo moviéndose en el bosque y se apresuraron a rescatar al operador. Bajo la lluvia, no escuchaba las advertencias de sus compañeros y al darse la vuelta, se quedó atónito al ver un T-Rex rugiendo hacia él. Fue un error primario. En una zona de peligro, la atención al entorno es la primera regla de supervivencia. El hombre empezó a correr y dejó caer su tableta, que fue aplastada por el dinosaurio. El equipo en el helicóptero lanzó una escalera y el operador saltó a tiempo para agarrarla, esquivando el ataque de la criatura. El T-Rex mordió la punta de la escalera y comenzó a tirar de ella, haciendo que el equipo considerara cortarla para huir. Sin embargo, la escalera se rompió sola y el helicóptero logró alejarse. Desafortunadamente, el Mosasaurus saltó del agua y se tragó al operador entero en solo un segundo. Dentro del helicóptero, el equipo envió un mensaje al jefe para informar que habían conseguido la muestra de ADN. 3 años después del incidente, todavía había un debate sobre la isla, pues un volcán se había despertado recientemente. En caso de una erupción, mataría a los últimos dinosaurios de la Tierra. Muchos grupos activistas creían que los dinosaurios debían ser protegidos, mientras que otras personas pensaban que debían dejarse morir. La antigua gerente del parque, Claire, fundó el Grupo de Protección de Dinosaurios, una organización dedicada a salvar y proteger a estas criaturas. Cuando el gobierno se negó a financiar una operación de rescate, Claire recibió una llamada importante. Poco después, encontró con Benjamin, un hombre rico que se ofreció a financiar la misión de rescate. Planeaba llevar a los dinosaurios a una nueva isla santuario, donde estarían protegidos de la interferencia humana. Ellie, el asistente de Benjamin, explicó los detalles del plan, que incluía rastrear a los dinosaurios por los chips en sus cuerpos. También mencionó que la Velociraptor conocida como Blue era extremadamente inteligente y que se necesitaría a su entrenador para el rescate. Claire fue inmediatamente a buscar a Owen, el entrenador que trabajaba en el parque. Se encontraron en un bar y Claire intentó reclutarlo. A Owen le pareció una locura el plan y se negó. Sin embargo, esa noche vio videos antiguos de Blue cuando aún era una cría y cambió de opinión. A la mañana siguiente, Owen sorprendió a Claire subiendo al avión y conoció a la veterinaria Sia y al especialista en TI Franklin, ambos del grupo de protección. Mientras tanto, en la mansión, Benjamin conversaba con su nieta Macy y le decía cuánto le recordaba a su madre. Macy preguntó si también se parecía físicamente a ella y la gobernanta se mostró visiblemente perturbada. Benjamin le aseguró que sí y dijo que su madre también habría intentado salvar a los dinosaurios. Cuando el avión aterrizó en la isla, el grupo se sorprendió al descubrir que ya se había montado un campamento base. Fueron recibidos por Ken, un cazador de trofeos que actuaba como facilitador de la expedición. Como el volcán local liberaba mucho humo negro, necesitaban actuar rápido. El equipo se unió a los mercenarios en camiones que atravesaron las puertas del parque en dirección al centro de la isla. En el parque abandonado, algo se movía en el escaparate de una tienda. El grupo oyó un estruendo cercano y Sia salió inmediatamente del camión para observar a un hermoso brachiosaurio pasar. A continuación, se dirigieron a la torre de radio, donde Franklin hackeó el sistema para abrir la puerta. La lectura de la mano de Claire activó el ordenador y Franklin encendió el sistema para localizar a los dinosaurios por los chips. Los mercenarios ya habían capturado a varios, por lo que estos aparecían juntos en el barco. Pronto localizaron a Blue en el mapa. Owen partió con Sia y los mercenarios para encontrarla, mientras Franklin y Claire se quedaron en el ordenador para guiarlos, sabiendo que Blue los oiría. La decisión de separarse fue un error táctico. Franklin y Claire se quedaron vulnerables en la torre, mientras que Owen y Sia fueron con un grupo de mercenarios armados que no conocían. Owen pidió que el camión se detuviera antes y continuó a pie. Siguiendo huellas en el suelo, encontró un vehículo destruido de donde salió un pequeño dinosaurio. Blue apareció justo detrás y Owen comenzó a hablarle con calma, ofreciéndole comida que ella no aceptó. Usando un silbato y palabras tranquilizadoras, Owen consiguió calmarla. Sin embargo, cuando estaba a punto de conectar con Blue, los mercenarios la alcanzaron con dardos tranquilizantes. Cuando los hombres se acercaron, una Blue furiosa saltó sobre uno de ellos y lo hirió gravemente. El hombre ignora las órdenes de Ken y le dispara a Blue con balas de verdad, haciendo que se desplome en el suelo. Owen también se enfada e intenta atacar a Ken, quien lo neutraliza con un tranquilizante para hacerlo dormir. Sia corre al lado de Owen y coge el arma caída para amenazar a Ken. Cuando los mercenarios le apuntan con sus armas, Sia les recuerda que, sin sus conocimientos veterinarios, Blue morirá antes de llegar al campamento. Sin opción, el grupo baja las armas. En ese instante, el volcán comienza a entrar en erupción y la torre de radio presenta grietas en las paredes mientras todo tiembla. Los guardias que protegían el lugar huyen en pánico y las puertas se cierran, dejando a Claire y Franklin atrapados. Los mercenarios cargan a Blue en los camiones y aceleran para
para escapar de la lava que desciende por las colinas. Owen fue dejado atrás y al despertar encuentra a un Sinoceratops lamiéndole la cara, pero el dinosaurio huye al ver la lava acercándose. A causa del tranquilizante, el cuerpo de Owen apenas se mueve, por lo que tiene que arrastrarse por el suelo para escapar también. En la torre de radio, Claire no consigue contactar con nadie. Franklin logra abrir la puerta de un túnel antiguo, sin saber que lleva al parque. Con la lava entrando por las grietas del edificio, un Baryonyx usa el túnel para entrar. No consigue alcanzarlos por la lava que hay entre ellos, pero ataca a Franklin cuando intenta defenderse con una silla. Por suerte, Franklin consigue alejar a la criatura y usa la silla para subir por una escalera de emergencia junto con Claire. El Baryonyx intenta seguirlos, pero la pareja cierra la escotilla y lo encierra dentro. A continuación, observan horrorizados cómo la erupción continúa con bombas de magma volando por el cielo. En ese momento, Owen aparece corriendo por la colina con varios dinosaurios siguiéndole. Claire y Franklin se unen a él para esconderse en el bosque y evitar la estampida de los animales. Encuentran una girosfera detrás de un árbol caído, así que Franklin y Claire entran en ella rápidamente. Sin embargo, no consiguen salir, pues dos dinosaurios comienzan a luchar cerca de ellos. Antes de que la situación empeore, el T-Rex surge y domina fácilmente a los otros, haciéndolos detenerse. Después de eso, la huida continúa con Owen corriendo a pie con los animales mientras sus amigos activan la girosfera. Cuando llegan al borde de un acantilado, todos caen al mar. El agua comienza a invadir la girosfera y otra bomba de magma cae sobre ella, causando más daños. Owen pronto los alcanza e intenta disparar a la puerta, pero una pequeña explosión lo desarma. Entonces usa el cuchillo y consigue abrir la puerta, permitiendo que todos naden hasta la superficie. El trío llega a la orilla y observa un avión pasar con un dinosaurio enjaulado. Regresan a la base y descubren que los mercenarios han capturado a todos los dinosaurios y los están llevando en un barco. Sia cuida de Blue, mientras Ken usa un alicate para arrancarle un diente a un estegosaurio para su colección. Resulta que los mercenarios planeaban secuestrar a los dinosaurios desde el principio. Claire fue contratada solo para activar el sistema de rastreo y Owen para traer a Blue. Las bombas de magma comienzan a caer también sobre la base. Entonces Sia, los mercenarios y los dinosaurios parten en el barco. El trío corre detrás, pero no es lo suficientemente rápido. Se suben a un camión y dan un gran salto para aterrizar dentro del barco en el último segundo. Observan la isla ardiendo y a un brachiosaurio abandonado muriendo en el muelle. La persecución y el salto con el camión hacia el barco fue un acto de pura desesperación. No tenían un plan, solo la suerte de que la maniobra saliera bien. En la mansión, Ellie se encuentra con Gunnar, un subastador que le ayudará a vender los dinosaurios. Ellie lleva a Gunnar a un laboratorio donde revela que están creando un nuevo dinosaurio llamado Interraptor para uso militar. La conversación es escuchada por Macy, que corre a avisar a su abuelo. Sin embargo, Benjamin cree que ella simplemente escuchó mal. En el barco, el trío se escabulle hasta reencontrarse con Sia, quien informa que Blue necesita una transfusión de sangre y solo el T-Rex puede proporcionarla. Claire y Owen encuentran al dinosaurio durmiendo en un contenedor y se acercan con cuidado para aplicar la aguja y recolectar sangre. Desafortunadamente, un mercenario nota la puerta abierta y la cierra. Esto despierta al T-Rex, que comienza a debatirse violentamente. Claire consigue escapar por los agujeros del techo y abre la puerta para que Owen también salga. Llevan la sangre a Sia, que finalmente opera a Blue y le extrae la bala. Mientras tanto, Macy consigue entrar en el laboratorio secreto porque vio a Ellie teclear la contraseña. Ve un video de Owen entrenando a Blue cuando era una cría e imita los movimientos del dinosaurio. En ese momento, Ellie entra en el laboratorio con el Dr. Henry, preocupado por los posibles daños causados por los mercenarios en Blue. Su ADN fue usado para crear el nuevo dinosaurio y será necesario para mantenerlo bajo control. Mason intenta esconderse, pero acaba entrando en un área prohibida y el Interraptor intenta tocarla a través de las rejas. Sus gritos revelan su ubicación y Ellie la encuentra, llevándola inmediatamente a una habitación y encerrándola. A continuación, Benjamin se enfrenta a Ellie sobre sus planes secretos y amenaza con llamar a la policía. Entonces Ellie lo mata. Cuando el barco llega a California, el grupo intenta salir del contenedor de Blue. Owen y Claire consiguen esconderse dentro de un camión, pero un mercenario encuentra a Franklin y piensa que forma parte del equipo, así que lo obliga a trabajar. Todos los vehículos abandonan el barco y Claire se da cuenta de que los dinosaurios están siendo llevados a la casa de Benjamin. Uno por uno, los animales son colocados en jaulas dentro del laboratorio. Desafortunadamente, Ken encuentra a Claire y Owen dentro del camión y los encierra en una celda. Ellie afirma que vender los dinosaurios no es diferente de lucrarse con el parque, así que Claire le golpea la cabeza contra las rejas. En el piso de arriba, Macy usa una percha para abrir la cerradura de la puerta, huye en el balcón, donde ve a todos los compradores llegando a la mansión, escala peligrosamente la pared y luego el tejado para llegar a la habitación de su abuelo, solo para encontrarlo muerto. Al oír a Ellie acercarse, corre a esconderse en el montacargas. Ellie finge sorpresa al encontrar a Benjamin muerto y despide a la gobernanta, diciendo que ya no es necesaria. Macy activa el montacargas y huye. Cuando Eli lo abre por un ruido, ya está vacío. La subasta comienza y los dinosaurios son exhibidos en sus jaulas. Ellie se lucra enormemente mientras las criaturas son colocadas en camiones para ser llevadas a sus nuevos destinos.
En el laboratorio, Owen se da cuenta de que el Stygimoloch en la celda de al lado acaba de despertar, así que le silba para que dé un cabezazo contra la pared. Cuando el dinosaurio abre un agujero y entra en su celda, Owen lo provoca para que ataque la puerta, abriéndola, lo que fue genial. Usó la naturaleza agresiva del dinosaurio a su favor para crear una distracción y una ruta de escape. Todo esto es presenciado por una horrorizada Macy, que corre a esconderse de nuevo en el montacargas. La pareja le ofrece palabras amables y una Macy, llorando, corre a los brazos de Owen en busca de consuelo, así que deciden llevársela con ellos. El grupo se escabulle hasta encontrar un conducto de ventilación para observar la subasta. Gunnar presenta al Interraptor, explicando que es solo un prototipo, no está a la venta por el momento. Los guardias lo mantienen bajo control con descargas eléctricas mientras Gunnar describe las mejoras hechas por Henry, que convertirán al Interraptor en un soldado mejor que los humanos en el futuro. Con solo un puntero láser, es posible hacer que el Interraptor persiga obsesivamente cualquier objetivo elegido. Los invitados comienzan a ofrecer dinero, y Gunnar intenta repetir que es solo un prototipo, pero a Ellie le encantan las ofertas altas y le ordena que lo venda de todos modos. Henry le pide a Ellie que se detenga, pero es ignorado. Furioso, Owen busca el panel eléctrico y consigue activar el montacargas. En ese momento, el Stygimoloch aparece detrás de él y Owen tiene una idea. Usando el montacargas, envía al dinosaurio a la subasta, donde causa el caos con cabezazos. Un guardia de seguridad se prepara para disparar, pero Owen también sale del montacargas para impedírselo. A continuación, comienza a luchar contra varios mercenarios mientras el Stygimoloch sigue asustando a los invitados, que huyen en pánico. Eli ordena a sus hombres que lleven al Interraptor de vuelta al laboratorio. Entonces, Owen empuja a todos los guardias hasta alcanzar la palanca que impide que la jaula salga. El Stygimoloch sigue a la multitud fuera de la mansión, continuando con los cabezazos mientras todos escapan. Después de presenciar el caos, un confuso Ken entra en la mansión y encuentra al Interraptor en la jaula. Lo seda con tranquilizantes y espera a que se desmaye para entrar. A continuación, intenta arrancarle un diente, pero su herramienta no es lo suficientemente fuerte. El Interraptor se recupera rápidamente, le arranca el brazo a Ken de un mordisco y se lo come entero. Gunnar observa todo escondido y corre hacia el ascensor, donde 3 invitados intentan refugiarse. Empuja a una mujer para alcanzar el panel de control, y ella grita, llamando la atención del dinosaurio. El Interraptor intenta alcanzarlos, pero el ascensor se cierra en su cara. A continuación, el dinosaurio presiona los botones con la cola para abrir de nuevo el ascensor y mata a todos los que estaban dentro. En el pasillo, Owen se reencuentra con Claire y Macy, pero son bloqueados por 2 guardias y por Ellie, que exige que le entreguen a Macy. Cuando se niegan, Owen revela la verdad sobre el nacimiento de Macy. La hija de Benjamin murió joven en un accidente de coche y nunca tuvo hijos, así que él se desesperó por traerla de vuelta. Usando la misma tecnología que clonó a dinosaurios extintos, creó un clon de su hija, que es, en realidad, Macy. La conversación es interrumpida por el Interraptor, que mata rápidamente a 2 guardias y hace huir a los otros. En el laboratorio, Henry ordena la evacuación de todos los experimentos y muestras de dinosaurios. Intenta convencer a Sia, que está esposada, de que le entregue una muestra de la sangre de Blue, pero es sorprendido por Franklin. Franklin le dispara a Henry con un tranquilizante y lo hace desmayar. A continuación, libera a Sia y ambos intentan escapar. 2 mercenarios les bloquean el paso, así que Sia abre la jaula de Blue, que ataca y mata a los hombres inmediatamente. Durante la lucha, los disparos de los guardias alcanzan tanques de gas hidrógeno, pero Sia, Franklin y Blue consiguen huir antes de la explosión. Finalmente, el grupo de Owen llega a la sala de réplicas y se esconde al ver al Interraptor comiéndose a un guardia muerto. Desafortunadamente, se detienen cerca de una radio que se activa y delata su posición. Comienza una persecución y el Interraptor dobla la reja de la escalera para alcanzarlos. Owen la bloquea con una barra hasta que el monstruo cae. Cuando el Interraptor finalmente alcanza el piso de arriba, el trío ya ha escapado por una puerta secreta. Encuentran el cuadro eléctrico y Owen corta la electricidad de la mansión. Sia y Franklin descubren una fuga de cianuro de hidrógeno cerca del laboratorio, que matará a todos los dinosaurios si llega al área de contención. Pero los ventiladores no funcionan por culpa de Owen. Usa un ordenador para reiniciar el sistema y restaurar la energía. Las luces se encienden en el preciso momento en que el trío intenta escapar. El Interraptor los ve y rompe el cristal para atacar, haciendo caer una vitrina que lo bloquea. Macy huye, pero los adultos quedan atrapados, y una garra del dinosaurio hiere la pierna de Claire. Al oír los gritos de Macy, el Interraptor la persigue por los pasillos hasta que ella se esconde en el montacargas. Claire no puede moverse, así que besa a Owen y le pide que salve a Macy, que usa el montacargas para llegar a su habitación. El Interraptor sube al tejado de la mansión y encuentra la ventana de la habitación de Macy, que abre fácilmente con sus garras. La criatura entra en la estancia, pero cuando está a punto de atacar a Macy,
Owen aparece disparando. Desafortunadamente, los disparos no le hacen daño, y el Interraptor se prepara para contraatacar, pero Blue aparece de repente y lo ataca, iniciando una pelea. Mientras los dinosaurios se lanzan por la habitación, Owen y Macy escapan por el balcón y escalan la pared. Cuando los ataques del monstruo destruyen una ventana, resbalan y se deslizan por el tejado. Blue lanza al Interraptor fuera, que comienza a perseguir a los humanos sobre un tragaluz. La lluvia hace que Macy resbale y Owen la sujeta a tiempo, quedando colgado del borde. En ese momento, Claire aparece detrás del Interraptor y apunta el láser hacia Owen, que escala de vuelta al tejado. El dinosaurio corre tras el láser, pero su peso rompe el cristal y casi cae. Se agarra al borde e intenta volver, pero Blue lo ataca de nuevo. Ambos caen en la sala de exposiciones y el Interraptor muere empalado en los cuernos de un cráneo. Blue aterriza a salvo sobre el cuerpo del enemigo y huye. Después todo el equipo se reúne y Franklin muestra el problema con el cianuro. El sistema de ventilación está dañado, por lo que no es posible salvar a los dinosaurios atrapados. Claire abre todas las jaulas, pero Owen le recuerda que ya no están en una isla, por lo que ella duda en abrir la puerta principal. Quien lo hace es Macy, diciendo que necesitaba liberarlos porque, como ella, también están vivos. Pero liberar a docenas de depredadores gigantes en el continente fue una actitud que condenó innumerables vidas humanas. Al salir, los dinosaurios matan a los guardias restantes y el T-Rex devora a Ellie. También pisa las muestras de ADN, asegurando que no se cree ningún nuevo Interraptor. Cuando el grupo llega al exterior, Owen finalmente consigue acariciar a Blue de nuevo. Intenta convencerla de que vaya con él, pero ella gruñe hacia la jaula y huye. Unos días después, Claire y Owen adoptan a Macy. La gente comienza a ver dinosaurios en lugares aleatorios como playas, zoológicos e incluso en Las Vegas. Ahora, la humanidad debe aprender a convivir con dinosaurios en el día a día. Terminando así, Jurassic World Fallen Kingdom, película de ciencia ficción y aventura de 2018. Y te espero en el próximo video.